Chepaduk vi vi lo non kam kemi aphansi lo. Kevin ta nanglelo bo. Koson lo sa. Oi. Paduk vi vi yo, food fest aphan lo, anke. Non ne dak si dolo food fest aphan nelitum keklem lok, keklem kedam lok lok lo. Riso Ejang atum. Akam chi anghor chi-en rep ma hedi, tang dak lang lo. Anke non abang ke akam anke, han na nam lo, han ke stock dim lo, anke theng ken ram atum, Longthu Benai atum kadokave ta tanglap lo, anke non abang ke han kangtui dolang lahai han jo. Jo ke do. Mane kadokave dak pini ve kechetong anke riso ya sai, selo yo. Ekdom kam klem lok lo yo non atum ta pindari kim lok lo mane. Pu atum ke vo kephi lok lo yo. Oh, abi sujena lo yo. Enjoy enjoy ye ma ho. Enjoy ye kadi. Salo. Enjoy ye bu. Dunji dunji. Kada pu abang ke. Kam klem lok lo yo. Koson lo. Nyarong marong re ho. Arong di. Arong yo yo. Dak sami. Lagi lang ro i. Hormon si patang pin lo yo. Hormon pen jirsong. Ampun pilo yo. Paduk vi vi. Chorang pa, chorang pa lagi. Kemung pen long. Lo la pha ok lo. Lake langdung lo. La langdung lo. Hanthu di. Ya la. Pong pharasi.